Aradım sen alamda yok saattim. Özüm barda kanday жақсы baktıma kem. Bu bak baskan çaçlarından men sılayın erkeleyin. Balday şirin merimine men termeleyin. Şarkaylanıp büt alamdı apa, gülдөрün terip keleyin. Ömürün ömür olap seni müröktün susun berin. Korktuğun içinde sizge Moskvadan kelген çoğun bölek var da. Mına jıtrak çıktık ortasına. Ошону секиrin keleyin. Ömürün ömür olap senin canımdı sana berin. Apa apa günüm Sevgili insanlar, Moskvadan kelgen. köp yaşadın. Hem oşu baldarınızdan çoğun bölek oldu da öyleyiz. Oşulardan, oşu kızınızdan özünüzü eselikle kılattırgan nerseni özünüz alып olsun. Кәдеңе, кичинекей жежелер, кандайсыздар? Апа туулган күнүңүз менен. Сизден ашкан кенендик жок апаке, сизден ашкан тереңдик жок апаке, сизден ашкан улуулук жок апаке, сизден ашкан жылуулук жок апаке. Ар бирине бала берсин барктай турган, тарбияңды ишенчиңди актай турган, атам апам менин жалгыз бейишим деп төрүн берип ак батаңды сурай турган. Апа сизди бейишим деп атап алдым, атыңызды жүрөгүмө кадап алдым. Алыста куса болуп карааныңызга, күлүп түшкөн сүрөтүңүзгө карап алдым. Апа туулган күнүңүз менен мен сиздерди жакшы көрөм. Ушул өзүнөн келген голосовой, өзүнүн каалоо тилеги. Жалгыз мен өзүм алайын, күмүш нурлуу самайыңа мончок тагайын. Шаркайланып бүт аламды апа, гүлдөрүн терип келейин. Өмүрүң өмүр олап сенин жаныңды сага берейин. Шаркайланып бүт аламды апа, гүлдөрүн терип келейин. Өмүрүң өмүр олап сенин жүрөктүн суусун берейин. Апа апа күнүм айым, көп жашагын апа ылайым. Апа апа сага теңдеш табылбайт го ушул ааламда. Апа апа күнүм айым, көп жашагын апа ылайым. Апа апа сага теңдеш табылбайт го ушул ааламда. Көп жашагын апа ылайым. Көп жашагын апа ылайым.
ушинтип апаңыз келип куттуктап бергениңерге рахмат апа. Туган күнүңүз менен умуруңуз узун болсун. Биздин неберелериңиздин бактыга бар болун. Төрүбүздө дайым ата мекениңизге кошо барып, биздин жакшылыктарыбызды көрүп жүрүңүздөр. Мен өмүр каалайбыз. Сен айтканыңыз келсин. Кошо барып, биздин жакшылыктарыбызды көрүп жүрсүңөр. Эже сизге дагы бактылуу карылыктарды каалайбыз. Ушу неберелериңиздин да сый урматын көрүп жүрөбүз. Amin. İlahim ile Allah'ın bağdozga diye soğuk versin. Şuntip kelip meni şu kızımdın bir o sözünü atkarıp kelip kadama atıp kelip işine de atkarılıkka silerge çoğun rahmat olam. İlahim keleceğin etken olsun, baktulu bol ola, den soğulukta bol ola. Allah'ım şu şu perzentler verip dur Allah'a beysip şükür kılar. Şu kızıma Allah halat oday bakıp versin. Den soğuluk versin, uzun ömür versin. Oğullarının hürmetini, kızlarının kızmatını görsün. Allah'ıma çeksiz şükürler kılam Allah'ım. Beysip şükür kılam. Bardağına den soğuluk versin. Şunday yaşların köyünü köröylü. Bardağına benim baktığını versin Allah'ım. Allah'ım beni şunday kalvan rızkılı kılıp, baktılı kılıp yaratkanına çeksiz şükür kılam Allah'ım. Çeksiz şükür kılam. Beysip şükür. Rahmat ballarım. Layım şu ballarımdan geleceğe kelim olsun. Ömürler uzun olsun, rızkıları kalvan olsun. Köptün katarı da dost kızar, düşmanlar harba oy baktılı bol. Jarak dünyanın rahatını ten görüp жүрсүндөр Allah'tan. Мен мерселеп тілеймін, Парвардигар. Мен айтканыңыз келсин. Дайым ыйласаңыз да эч качан жамандык эмес, жакшылыктын, сүйүнүчтүн көз жашы болсун, эже.